Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Paparhulani Ntukulu wa N'wachapu hi ku yimeriwa hi minijere ya vona va ha ri ku yiseni emahlweni va koxa mali ya ku ringana 15 wa magidi ya tirhandi leyi va vulaka leswaku va kolotiwa hi minijere Philani. Hi ta tsundzuka leswaku mali leyiwani a yi se rihiwa, se xiyimbeleri Paparhulani Ntukulu wa N'wachapu mali leyiwani va ha ri ku yi koxeni kumbexana va ha ri ku yi laveni. Hi vone ku fika ku postiwa ka xiyenge xa mabulu xa Facebook eka page ya Paparhulani laha ku nga tsariwa leswaku Ramufi a ri tluliwe, loko ni fa mi ni lahla na 15,000 ya mina. Se 15,000 leyi ku vulavuriwaka hi yona laha hi leyi va nga tshama va paluxa leswaku va kolotiwa yona hi minijere Philani. Kasi kwala vhikini ku vi na minkandziyiso leyi nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona laha ku vonaka xiyimbeleri Paparhulani Ntukulu wa N'wachapu va karhi va haxa xibelani hi ndlela yo saseka swinene. Hi ta tsundzuka leswaku ku kale ku va na fashion leyi ri kona ya vavanuna va ku ambala swibelani, vanhu va ku fana na va Sakamela, va sasekisa na va Tsokombela, leswi nga fika swi va bombo nyana hi nkarhi walowo. Xana Paparhulani va nga tlhela va vuyisa bombo lera ra xibelani xa vavanuna ke? Hi mhaka ya ku hi voni Paparhulani va karhi va xi haxa hi ndlela yo saseka xibelani. Xana mi vona ingaku moya loya wa xibelani xa vavanuna wu nga tlhela wu vuya nakambe hikokwalaho ka xiyimbeleri Paparhulani Ntukulu wa N'wachapu ke? Loko ho languta xiyimbeleri Paparhulani i munhu loyi a nga ku rhandziweni swinene, naswona loko vo ya emahlweni va karhi va cina hi xibelani sweswo swi nga endla leswaku fashion liya yi tlhela yi vuya nakambe. Xana mi vona swi ri kahle ke? Leswi hala ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.